Aman yang kumalin, kabakihan kumalin juga ambo menyampaikan kebenaran. Sungguh pun kabakeh angku malin seorang tampe ambo menyampaikan kebenaran. Nak sarapek papek nyola kabakeh segalo imam katik bila maulana jodoanku nan saisi rumah bayi nangku. Apulah kebenaran nan ambo sampaikan. Pusaku banyak pusaku nan berate tumbuh-tumbuh di nambak iko kini. Dikatakan tumbuh nambak iko kini pada hari nan sehari malam nambak semalam. Tumbuhlah nilu seratu panyang iyo dek mandeh segala anak nan diate rumah bayi enangku nan banam. Pihak dek keluarga lah tu kini. Kok sakit caro dek mandeh alah diubek, kok damam alah dilimau. Tapi dek muji sepanjang hari malang sekejap mata, iyo tak dapat sekanda hati sekanda Allah juga nan berkuasa. Sehingga walaupun barakek limau Allah na indak mengizinkan segeh, walaupun barakek ubek Allah na indak mengizinkan sehat, apalah sebab karena itu. Talang serumpun dalam para orang ambil kenjunjung sirih malang tak dapat kita tulak muji, tak dapat kita rayih. Mumbang jatuh kelapo jatuh mengkok berpulanglah beliau ke rahmatullah. Ladang sudah suto diampai padi seratu jo bajaknya, bilangan sudah janjian pun sampai kini beliau lah pulang seratu jo ajarnya. Nampunyo datang menjapui na menanam datang membubuk, sehingga putih pandang ke dunia lah pulang pandang ke akhirat, pihak dan tinggal Allah melaksanakan puluh kewajibanan ampe. Pertama memandikan jayinan suci, kedua mengafankan jukain putih, ketiga menyumbayangkan ke ampe menghantarkan kata nana lambang ke rumput na layu. Gidang-gidang di tengah padang bagantu kayu kirame, orang banyak babalik pulang menandakan pemakaman Allah salamai. Na arum batabu bungu-bungu nan tinggal tajamuari dek karano almarhum Allah kita antarkan pada tampeknya nan tinggal Allah puluh babilang hari. Dek hari nambah tiok, dek malam nambah bilang batapatan bana sekian hari sekian malam pada malam kini, dan untuk menempati hari nan kasakian pada hari bersih. Maka sabab karano itu pihak dek segala sepangkalan dan niat puluh dalam hati nak mahimpunkan orang siak gak seorang coba dua seratu mamak seratu sanak jo sudaru kari baik dakuk bakulil yang sepanjang mungkin nan jo patut menurut adek nan biasa kita pakai. Ku malah serampak di atas rumah bayi nangku. Dan saya puluh meminta kewakai angku malin untuk membacakan ayat jo Fatihah seratu khatam seratu tahlil selawat nan jo doa, dan kita untukkan khusus kepada arwah almarhum. Barakat ayat jo Fatihah nan kita baca diterima bayi lah beliau hendaknya di sisi Allah Ta'ala. Ditampakkan julah beliau ditampik na layak jo tampik nan beliau ridhoi, dan sabondong julah beliau hendaknya jo arwah orang-orang nan solehah sampai ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dek barek jatuh segalumpang jatuh bala buat masuk air, adek darek tompang menompang, adek lawik sambil menyambi. Mangkok kita sambikan pulau lah kepada arwah kadu orang tu beliau nalah terdahulu pulau daripada beliau. Umumnya kepada seluruh arwah kaum muslimin kaum muslimat. Nambah adik, nambah kakak, nambah sanak, basudaro, nambah ipa, nambah bisa, nambah kari, nambah baik. Dimanapun beliau-beliau beradu, kok kecik indak ka disanjung namo, kadang nan indak ka disanjung gala, alah kau patuk ke penyanjung ialah jo doa baik saja kita doakan. Diterima baiklah beliau-beliau tu hendaknya di sisi Allah Ta'ala, dan ditampikkan julah beliau hendaknya ditampik na layak, dan sabondong julah beliau hendaknya jo arwah kaum muslimin kaum muslimat sampai ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dek karano sarak nama ngatu adek nama makai, samo menyaru kita kanang kirame saminta kita kepada Allah. Tukuk manukuk alu jo paham tambah menambah akabudi nambah pitu angku malim juga. Sekali merangkuh dayung 2-3 pulau terlampau, sekali membuka puru 2-3 utang lapeh. Mangkuk kita satukan pulau kepada anak seratu keluarga yang beliau tinggalkan. Diberikan juga kesabaran juga ketabahan hati di Allah Ta'ala hendaknya. Kok nam bingung capailah cadik nan sakit, capailah segeh nan tua siak selalu. Babadan siak tubuh selamat umur panjang rezeki murah amal ibadat bertambah-tambahlah hendaknya. Ba'alimu jumpa bahan mawujud ba'marifat yakin tawakal kepada Allah. Iman jangan sampai rata kamudi tak boleh patah gua iman batauhid coba istiqamah. Kuek-kuek pagangan iman rajin-rajin malah beribadah. Tingkatkan takwa menyembah Allah, kerajukan perintah hentikan tagah nak samo selamat dunia jo akhirat. Amannya beliau kumalin.
Bak pituang ku malin juo dibalah-balah batang awu sabalah diambil kesampaian. Banyak na indak tersabut dalam kawi jodoh abayi saja kita doakan. Dek karena kumayanlah mulai juo jatuh masuk api lari di badan diri ambu ba ibarat saluang poliangok titian nayi puluangan asuk iunan dari sepangkalan. Jadi naknyo sampai niat jo makasih ujui jo paham naknyo jaleh sadang kutiku bungo kambang kita gantuangkan kanan tenggih nak samolan seutang kagamu. Kalau lumba nalatu kini bacola al-fatihah dan kumalin sabalasinan nak mairiang kami nama samuang kumalin